Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peuhormatan ulôn tuan keu mandum ulama Aceh, dan peuhormatan ulôn tuan keu mandum bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada, baik di dalam nanggroe atau di luwa nanggroe. Malam nyoe malam 2 Ramadhan, meurumpok lom deungon lôn channel Teungku Anwar Sanusi. Geutanyoe taneuk bahas saboh peukara nyang ka jipeulaku lé peumimpén-peumimpén geutanyoe meuulang-ulang, meuulang-ulang deungon jipakèk péng rakyat teutapi hana hasé lom. Peue teuma peukara nyang taneuk bahas, syedara meutuwah? Peue teuma peukara na neuteupeue? Lawét nyoe lazem bak geutanyoe di peumeurintahan Aceh jak mita investor. Nyan mulai lôn pantau, mulai phon meunang droe geuh Pak Irwandi Yusuf, na geujak u Turki geujak mita investor. Lheueh nyan gobnyan ka hana lé, ka musibah, disambong lom lé Bapak Nova Irwansyah ka geujak keudeh u Andaman, u Pulau Andaman, u Pulau India Kléng. Padahai ekonomi Andaman hana leubeh kureueng daripada geutanyoe, sipeubuet tajak keudeh u Andaman tamita investor. Peue investor nyang taneuk mé keudeh? Nyan ban syedara meutuwah. Lheueh nyan jak u Arab. Jak u Arab pih na padum ka pakai sertifikat péng APBA Aceh. Nyan pih hana hasil. Hana meunampak hasil lom syedara meutuwah. Dan mungken hana tamong si awaknyan keunoe, nyang saboh kali di-cancel baroesa, hana jadeh itamong u Pulau Aceh. Jadi syedara meutuwah, geutanyoe ureuëng Aceh cukup brat mudah dipeuangén. Nyan ata rasét roh lôn peugah. Mudah that dipasoe angén geutanyoe ureuëng Aceh. Nyan ban. Padahai awaknyan jak meulancong keudeh luwa nanggroe, jipeugah jak mita investor. Beuneuteupeu lé droeneuh investor luwa, investor luwa han jitamong meunyoe bak geutanyoe meunyoe ekonomi dalam gohlom kuat. Kiban tapeugah ekonomi dalam gohlom kuat, oke, taboh contoh lah, dijak peudong hotel deungon hotel mewah di sinoe. Tapi hana ureuëng éh syedara meutuwah, hana ureuëng éh bak hotel nyan. Ekonomi ureuëng lam nanggroe mantong leumoh, han éh bak hotel nyan. Nyan ban, han itamong jak peugét awaknyan, kareuna óh jikali-kali rugoe, le rugoe ngon laba. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi, buet-buet mita investor nyan meunurot lôn nyan pembohongan publik, nyan pembohongan rakyat. Peugah aju mantong jak meulancong keudeh ngon péng rakyat, bék jak mita investor, ngat mangat tathèe tateupeue lé geutanyoe rakyat. Berarti meuho habéh péng rakyat untuk jak meulancong-meulancong peujabat. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi ka beu-o bak takalon jak mita investor, jak nyoe, jak jéh, padahai hana hasil sapeue pih. Nyan ban. Beuteupeue lé droeneuh ureuëng indatu teuh jameun ureuëng Aceh, lada geuekspor keudeh u luwa. Lada u Eropa, u Amerika keudeh. Nyan ban. Bahkan na universiti di Amerika nyang jipeugét deungon yum lada ureuëng Aceh. Saboh kota sideh di Amerika, meunyoe hana silap lôn peue kota, Ashim. Nan universiti nyan teuk jeuet tapeulajari lom. Na universiti nyang jipeugét ngon yum lada ureuëng Aceh, ngon yum jimeudagang lada ngon ureuëng Aceh, syedara meutuwah. Keupeue teuk investor nyang meurusak alam? Ka lheueh takalon baroe jih na kilang minyeuk, nyan pih ureuëng bak binéh kilang minyeuk, gasien meutabé, sideh di Aceh Utara, Landing, daerah Arun. Nyan ban syedara meutuwah, nyan ka itamong lom kilang minyeuk barô-barô nyoe keudeh u Aceh Timu, u ateueh Kuta Minjé. Nyan pih ureuëng meuracon, meuracon ngon gah. Nyan ban na si ureuëng nyang hanjeuet keureuja bak lampôh droe di sampéng nyan. Nyan ban syedara meutuwah, keupeue teuk investor geutanyoe, peue lom undang-undang geutanyoe hana kuat lom, hana undang-undang lokal nyang jeuet keu tameng untuk rakyat droe bék keunong cilaka ngon investor. Nyan ban. Beuneuteupeu cit lom, investor nyan hana jimita nan sagai ngon geutanyoe, jimita nan awaknyan untuk ji-branding company droe. Padahai awaknyan han sanggob ineuk tamong keunoe, tapi awaknyan untuk jimita nan, untuk jimita nan bak media Indonesia, untuk ji-branding kompani droe, oh, seolah-olah awaknyan hebat, ék tamong keunoe, ék lobi, ék jijak tiek péng keunoe u Aceh. Padahai hana, awaknyan jimita nan sagai keunoe u Aceh, syedara meutuah. Nyan ban. Jadi beumuphom geutanyoe, setakat kompani-kompani rayeuk sideh di Arab, han jak tamong keunoe bak pulo geutanyoe, gohlom na meubandara pih bak pulo. Gohlom na, gohlom kong meulistrik pih, gohlom kong meu-internet pih, peubuet jak tamong keunan bak geutanyoe. Nyan ban syedara meutuah. Jadi, sangat mustahil. Kiban cit teuma tapeukong lé ekonomi lam daerah droe teuh. Tapeukong lé rakyat-rakyat di bawah inoe, tapeukong lé ekonomi ureuëng nyan. Nyan ban tapeugét lé sarana dan prasarana beumemadai. Hana payah taundang investor jikeureuléng keudroe watée ka leungkap nyan mandum, nyan hana payah taundang. Jikeureuléng keudroe syedara meutuah. Nyan ban nyoe meu-ié gleh meu-WC gohlom na teuhôi investor. Nyan ban syedara meutuah, jadi lôn harab keu mandum bapak-bapak pejabat nanggroe Aceh nyang na keupeuntengan dalam hai nyoe ka seb lah nak mita-mita investor. Kiban cit neubangon Aceh deungon loyalitas ureuëng Aceh, kiban cara tabangon Aceh. Nyan ban deungon keuseuharian ureuëng Aceh sinoe di dalam nanggroe. Ureuëng Aceh geumeutani kiban cara rot tani taolah. Cukup le jeuet taolah rot tani, syedara meutuah. Nyan ban deungon tani dan hasil tani meuseu tapeugét keu produk. Nyan ban contoh jih lagée Malaysia cukup jai produk dari hasil pertanian. Na disinan hemodi jahe, na nyoe, na jih bak keudè kosmetik taeu di Malaysia. Cukup jai jeuet taolah syedara meutuah. Nyan ban jadi hana peureulée untuk jak mita investor jak nyoe jak jih nyang akan merugikan Aceh sendiri dan merugikan ureuëng Aceh jinoe akhé jih. Jadi, meunyoe jinoe tren mita investor, awai tren na cit tren awai studi banding. Peue studi banding geutanyoe mental beda ngon mental awak luwa nanggroe. Nyan ban. Jinoe ka tren laén jak cari investor. Peue hom, nyan ban ka jak-jak aju meuron-ron keunan. Jak putôh-putôh keudeh ngon péng APBA. Ka jeuet nyoe kon kritik, kritik pih jeuet tapi beuneupiké lé ureuëng droeneuh. Jeuet cit neuboh nan kritik tapi beuneupiké bahwa buet-buet nyang hana manfaat keu rakyat ka jeuet neupiôh. Nyan ban syedara meutuah. Jadi nyoe bak dua uroe puasa, seumoga geutanyoe beuseuhat mandum, malam keudua puasa beuseuhat mandum, beupeumudah lé Allah Subhanahu wa Taala, dan lôn peugah bacut keu masalah peumimpin, jadi mandum peue nyang neupeubuet nyoe akan geulakée peutanggong jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyah." Nyan ban, tieb-tieb gata adalah peumimpin dan tieb-tieb peumimpin akan geulakée peutanggong jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, béklah geutanyoe jeuet keu peumimpin nyang jak tipée-tipée rakyat droe. Ka jeuet 'oh noe mantong haba peutuah dari ulôn tuan, khusus jih untuk ulôn tuan sendiri dan untuk kepada penonton-penonton daripada video nyoe. Seumoga geutanyoe mandum dalam lindong Po teu Allah. Dan nyang kan kalon bék tuwoe neu-like, neu-share dan neukomen peue-peue mantong nyang jeuet keu bahan, jeuet neukomen di video lôn dan neu-subscribe, karena subscribe nyan gratis. Seumoga lôn leubeh gét lom keu depan untuk membuat video. Sekian lôn akhiri sigoe teuk, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seumoga geutanyoe singoh beuseuhat dan ék tapuasa keu uroe nyang keudua.